Sayyidatina Fatimah iku kemudian putra Kanjeng Nabi, putrinya menikah dengan Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Kemudian beliau dikaruniai anak namanya Sayyidina Hasan Husain. Dari Sayyidina Husain ini kemudian Sayyidina Husain gak ada putra namanya Ali Zainal Abidin. Ali Zainal Abidin gak ada putra namanya sinten? Muhammad Al-Baqir. Muhammad Al-Baqir gak ada putra sinten? Ja'far Shadiq. Ja'far Shadiq gak ada putra namanya Ali Al-Muraidi. Ali Al-Muraidi gak ada putra namanya Muhammad Naqif. Muhammad Naqif gak ada putra Isa Ahmad. Isa Ahmad gak ada putra namanya Ahmad bin Isa Al-Muhajir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Al-Fatihah. Ya kang berdua ya nasrani Bismillahirrahmanirrahim. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi darin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Kula baleni kangge lafaz fa amal awalu. Iki mandeke sing kompas. Fa amal awalu fa huwa haramun bi kulli halin ila bi nikmatin aswabaha fajirun aw kafirun. Wa huwa yasta'inu biha ala tahzirinya ala tahijil fitnati wal fasadi zatil baini wa idza il khalqi fala yadhuruka karohatuka laha wa mahabbatuka li zawaliha fa innaha la tajibu zawalaha fa innaka la tuhibbu zawalaha min haitsu hiya nikmatun bal min haitsu hiya alatul fasadi. Jadi hukum asli daripada hasad atau dengki itu haram. Cuma ada kecualian, sampai akan pada keterangan terakhir. Kecuali dengki terhadap seorang pendosa atau orang kafir yang dengan nikmat yang diberikan oleh Allah dia itu membuat kerusakan, membuat fitnah, menyakiti orang, maka dengki kula panjenengan tengene orang-orang seperti itu, maka hukumnya boleh. Delalah nggih pas bape. Sedina niku kula niku dijaluki tanda tangan tiyang sing badhe nutup miras niku. Dari tokoh-tokoh kemudian pengasuh-pengasuh pesantren. Yo delalah pas bape niki. Artinya kita patut untuk pas hasad supaya karena motifnya pun ngaten iki nggih membuat kerusakan idaul khalqi. Dan kita tidak boleh punya pendapat sebenarnya ada dewe duit-duit dewe. Enggak boleh seperti itu terhadap kemungkaran. Memang kemungkaran itu perintahnya nggih fal yughayyir biyadi. Lawan dengan kekuatan. Fa lam yastati fa bilisani. Nek kuat ya lewat
lisan. Enggak kuat nggih. Fa lam yastati wa bi qalbi fa innahu adaful iman. Selemah-lemahnya iman itu ketika kula panjenengan sedaya merasa tidak nyaman, merasa benci, itu bentuk daripada melawan kemungkaran. Ketika nggak mampu dengan kekuatan ngomong, yes, tidak punya kapasitas untuk bicara, maka di dalam hati cukup dengan membenci atau tidak menyukai. Nah, itu bentuk daripada perlawanan terhadap kemungkaran. Ditutup dengan walau amanta, ketika kita merasa aman. Fasadahu ing gawe kerusake mengkono-mengkono kafir utawa fajir, lam yughmika mongko ora nyusahaken ing sira binikmatihi kelawan nikmate mengkono fajir. Ketika kula panjenengan sedaya niku tidak merasa atau merasa aman saja, biasa-biasa ae. Sekono-kono lah. Maka kula jenengan sedaya niku ya tidak punya perasaan home atau susah dengan bentuk kemungkaran. Bismillahirrahmanirrahim. Niku intine temen niku. Waya dulu terhadap selain fajir atau kafir, konco dulur duwe nikmat, ya tetap hukumnya haram, hasad nih, dengki. Tapi terhadap kafir atau fajir itu boleh. Waya dulu lan nuduhaken ala tahrimil hasad ing atase harame dengki apa al akhbaru pira-pira hadise Kanjeng Nabi. Alati nyatane mengkono akhbar naqolnaha kang wis nukil sapa ingsun ing mengkono akhbar. Namanya dalil naqli. Dalil ada dua. Ada naqli yang diambil dari Quran dan hadis, dari kata nukil ya. Kemudian ada dalil akli, di akal. Ada dalil menggunakan akal itu juga boleh. Sebab ada naqli, ada akli. Wa ana hadil karohata sak temene ikilah mengkono-mengkono geding lek kancane dulure entuk nikmat iku taskhotu ngumel-ngumel apa sih mengkono karoha li qada ilahi maring pestene Gusti Allah fi tafdili ba'di ibadihi ing dalem oleh ngunggulaken setengah kawulane Gusti Allah ala ba'din ing atase setengah kang weneh. Ketika kula jenengan niki punya perasaan dengki tengene wong, maka sama dengan kula jenengan niku napa tidak terima dengan qadae pangeran. Wong Gusti Allah ngarepe ngono lho. Ngono kuwi wis karepe Gusti Allah. Wong kok dadi sugih, dadi apa-apa duwe, apa-apa iso, rezekine lancar. Terus ada pegel terus dengki kemudian. Ngono kuwi sama dengan apa? Mengingkari atau ngumel-ngumel bahasanya kitabin, mengingkari terhadap qadae pangeran kok mbok lawan, pangeran akan dilawan. Jadi Gusti Allah karep ngono nggih, fa innaka taqdi wa la yuqtu alaik fa innahu la yadhillu man walid wa la ya'izzu man adait. Nggih. Ketika Gusti Allah pengen mulanya wong, tidak satu pun orang bisa merendahkan dia. Nggih. Ketika Allah mencintai seseorang, maka sekampung membencinya nggak ngaruh sama sekali. Wala ya'izzu man adait wala yudhillu man adait. Diri Gusti Allah sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Niki pun napa? Gawangane pun sunai pangeran untuk menjaga stabilitas dunia ini. Dunia ini sebenarnya digawe ngoten niku karo pangeran. Nggih, memang digawe ngoten niku. Ana sing sugih, ana sing marat, ana sing dadi pejabat, ana sing boten. Ana sing powateng ngaji. Ana sing powateng sekolah, lek wong sekolah powateng. Memang cara Allah untuk mengelola dunia seperti itu. Saya bayangkan, umpama Gusti Allah gawe wong niku sugih kabeh. Malah repot to nggih.
malah repot. Arep ngongkon sapa? Yo ngongkon tanggane mbek sugih kan. Lek nyauri kan ngene mesti. Ngenyek piye kowe? Ngenyek piye? Memang stabilitas dunia, cara Allah mengelola dunia ini. Napa? Tafdili ba'di ibadi ala ba'di. Sing siji digawe sugih, sing siji gak digawe kapate sugih, to kapate sugih nemen. Nggih. Sing siji didane wong mulya, sing siji didane wong biasa. Nggih. Memang cara itu Allah itu mengelola dunia. Ana wong wateng ngaji, wateng mondok wis pokoke ngaji kitab manyu wat. Sing siji sekolah. Nggih ketemune padha ae. Ketemune padha-padha napa? Ning donya padha-padha kanggo kabeh. Makanya sebagian ilmu itu dihukumi fardu kifayah. Lek renek niku memang susah tenan. Apa termasuk kedokteran niku nggih. Sekolah kedokteran, sekolah kesehatan itu fardu kifayah. Bisa ki bayangno. Lek renek wong yang punya disiplin ilmu kesehatan. Ya, Kiai Gring sapa jajal sing ngurusi. Apa cukup disuwuk dhewe kan ya ora. Ya, mesti butuh dokter, butuh perawat, butuh obat. Dan obat itu yang tahu ya kesehatan lewat farmasi. Nggih. Ya kudu ngoten niku cara Allah mengelola. Nah, pada endingnya napa? Khairun nasi anfa'uhum linnas. Terbaik daripada manusia adalah manusia yang napa? Bermanfaat kepada manusia. Tergantung manfaatnya ning ndi. Tergantung napa? Kapasitas yang dimiliki, kemudian potensi yang dimiliki oleh seseorang. Iso ku ngene iki, wis bantuku ngene iki. Ngono kuwi jenenge napa? Sesuai kapasitas. Aja iso ning ngene malah ngengkel ngimami, Pak Bubrah apa niku. Malah iso ngono kuwi ora usah. Napa? Melu-melu ngimami. Bismillahirrahmanirrahim. Niku cara Allah mengelola dunia ini ngoten. Lah ngoten niku perbedaan-perbedaan seperti itu tidak selayaknya kula jenengan itu napa hasad atau drengki sebagiane ngene. Bakae lho jenengan semono wis terus sebagiane. Ngono wis beres ya. Ngilmune ngoten mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzalika uta mengkono yaskhatu. Ishot utawi ngumel-ngumel gak trimo iku la udra ora ana alasan iku maujud ing dalam zalik. Wala rukhsatan lan ora ana kemurahan. Wa ayu maksiatin dituni maksiat. Tazidu nambahi sapa sira ala karohatika ing atase gedhingira li rohati muslimin maring kepenake wong muslim min ghairi ayyakuna saking den oleh ana laka keduwe sira minhu saking mengkono muslim apa mudhirratan ing melarati. Kok nambah-nambahi maksiat iki. Kok nambahi maksiat. Gak seneng lek kancane iki penak apa gak seneng to. Lek kancane kepenak iku gak seneng. Kono penak ya ora ndadekne sampean susah. Kan ya ngoten lho. Nek wong tuku mobil umpama. Terus ya ora njaluk dhuwit sampean kok merok pegel kan ya aneh lah. Ya ora ngelong-ngelongi napa keduweke awake dhewe. Kan ya aneh. Wa ila hadalan maring mengkono-mengkono, wa ila hadalan maring mengkono-mengkono karoha la udra niku asara paring isara apa Al-Qur'an biqauli kelan dawuh Allah taala intamsaskum hasanatun tasuhum wa in tusibaka sayi'atun yafrahu biha. Wis papat niki. Intamsaskum lamun to menimpa atau ngenani ing sira kabeh apa hasanatun kebagusan tasuhum mongko ngalakaken apa si hasanatun yang mengkono Yahudi to kafir. Wa indusibukum lamun to mekenani ing sira kabeh sayiatun kaelekan yafrahu mongko bungah-bungah sapa Yahudi biha kelan mengkono-mengkono sayiatun.
nggak ada. Teng mriki nggak ada bahasa hasad. Cuma kalau disimpulkan ayat ini adalah mengacu atau kembali kepada hukum hasad. Ngene kan mana nih? Lek enek wong nempo apik, awake dhewe niku melok sirik. Tapi lek enek wong niku nampa elek, awake dhewe melok bunga. Arahe kan ngono ya, arahe kan tengene hasad timbangan. Syukur lah, nyukur nih. Nyukur nih. Dan ini bukan cerita baru ya. Diabadikan dalam Al-Qur'an. Rasulullah kiyambak niku nggih seperti itu. Betapa bencinya orang Yahudi, orang Nasrani, orang kafir terhadap Rasulullah. Nggih. Ketika Sayyid Qasim itu adalah putrane Kanjeng Nabi yang meninggal dunia di waktu kecil. Putrane Kanjeng Nabi, putra nggih. Niku kan mboten enten sing hidupnya itu sampai ageng. Di sedaya meninggal dunia di waktu bar sepasar, umur setahun, umur 7 bulan, itu pun situ. Seluruhnya. Tinggal yang tersisa adalah Sayyidatina Fatimatus Zahra. Dan termasuk ketika Rasulullah niku putrane sedo, betapa bencinya orang Yahudi Nasrani. Itu cara sakniki dibuli, bikin satu propaganda lah, orang semacam itulah. Yang dipimpin oleh sinten gembong Yahudi di kala itu adalah namanya As bin Wa'il. Jadi ketika Sayyid Qasim Sedo itu dia mengumandangkan bahwa Muhammad adalah manusia yang terputus keturunannya, katanya. Karena di kalangan orang Arab itu ketika murah duwe anak lanang niku napa jere putus. Napa? Turunannya putus, lek gurung duwe anak wedok tok terputus. Nggih. Maka As bin Wa'il itu suaranya yang dindi ngono kuwi. Muhammad itu terputus dari keturunan. Mengapa itu dilakukan? Karena mereka itu hasad, benci terhadap Nabi. Nggih. Benci terhadap Nabi. Kemudian terus turun satu ayat yang paling pendek di dalam Al-Quran, satu surat paling pendek. Inna a'toina kal kausar fasholli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Nah itu judulnya tengah abtar niku. Niku tinggi ngayem-ngayem Kanjeng Nabi, ngayem-ngayem. Sekaligus ayat itu perintah berkorban, nggih, perintah untuk bersolat Idul Adha. Perintahnya di dalam Al-Quran itu ya. Perintah menyembelih, perintah sholat Idul Adha itu perintahnya di dalam Al-Quran. Surat Inna A'toina kalau. Sekaligus ayat itu nggih ngerem-ngerem Kanjeng Nabi. Ngayem-ngayem Kanjeng Nabi lah, mari dilolokne wong kafir ngoten. Yang diketuai oleh As bin Wa'il. Padahal secara apa niku? Secara ya enggak putus sebenarnya. Karena apa? Sayyidatina Fatimah iku kemudian putra dari Kanjeng Nabi, putrinya menikah dengan Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Kemudian beliau dikaruniai anak namanya Sayyidina Hasan Husain. Dari Sayyidina Husain ini kemudian Sayyidina Husain gak ada putra namanya Ali Zainal Abidin. Ali Zainal Abidin gak ada putra namanya sinten? Muhammad Al-Baqir. Muhammad Al-Baqir nggak ada putra sinten? Ja'far Shadiq. Ja'far Shadiq nggak ada putra namanya Ali Al-Muraidi. Ali Al-Muraidi nggak ada putra namanya Muhammad Naqib. Muhammad Naqib nggak ada putra Isa Ahmad. Isa Ahmad nggak ada putra namanya Ahmad bin Isa Al-Muhajir. Turun pintu nih. Ya nggak terputus dari Sayyidina Husain, mboten terputus. Yang kemudian Sayyidina
Sinten Ahmad bin Isa Al-Muhajir. Al-Muhajir itu kan karena hijrah, maka disebut Al-Muhajir. Beliau hijrah ke Yaman. Hijrah ke Yaman. Satu kota, satu daerah yang dulu pernah didoakan oleh Rasulullah. Allahumma barik lana fi Yamanina wa Syamina. Ya Allah, berkahilah tanah Yaman. Berkahilah tanah Syam. Syam itu mana? Syam itu adalah Palestina. Oke. Yaman itu pernah doa khusus. Pernah ada doa khusus. Yaman kali Syam. Maka banyak habaib keturunan Rasulullah itu ya dari tanah Yaman itu. Keturunan dari Ahmad bin Isa Al-Muhajir. Dari situ muncullah keturunan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang dimulai dari Ali Zainal Abidin. Dan memang tanah Yaman ini pun ditungani barokah oleh Kanjeng Nabi. Allahumma barik lana fi Yamanina wa barik lana fi Syamina. Terus kemudian ada sahabat yang usul, wa fi Najdina ya Rasul, wa fi Najdina ya Rasul. Kalau nggak salah redaksinya seperti itu. Kota kami ya Najd nggak didoai ya Rasul. Kanjeng Nabi pangandungo Yamanina wa Syamana. Najd itu nggak didoakan. Najd itu satu kota atau satu daerah yang ada di di Arab ya. Sami dulu satu kesatuan. Tapi nggak didongani Najd itu. Rasulullah ngendika, mengapa Najd itu nggak didoakan? Beliau mengatakan dari Najd itu akan muncul kornus syayatin, tanduk setan. Sumune setan an metu. Sejarah panjang mencatat kalau memang yang dikatakan Najd itu ada di situ itu, maka disitulah muncul, lahirlah satu tokoh yang sampai kemudian dari ajaran-ajaran Islam Islam, ulama pula. Dan dari kota itu lahir itu kemudian ya, kalaupun dikatakan sebuah aliran-aliran di akhir zaman ini yang notabene gampang nyuruduki kancane itu munculnya jadi dari Najd itu ya, dari Najd. Jadi kalau Yaman itu memang pernah didoakan, dan yang pernah ditolak doa itu ketika mendoakan Najd itu ada. Najd itu sampai sekarang juga ada kota Najd atau Yaman, Syam itu memang didoakan oleh Rasul. Makanya putune Kanjeng Nabi buyut itu masuk. Itu Ahmad bin Isa Al-Muhajir itu di sana. Kemudian di Yaman, di Yaman. Bismillahirrahmanirrahim. Itu ceritane As bin Wa'il. Al-Abtar yang ada di ayat itu maknanya pun beda. Kalau As bin Wa'il mengatakan Al-Abtar itu manusia yang terputus keturunannya karena nggak punya putra lanang, maka Al-Abinna syani'aka huwal abtar di ayat itu orang-orang maknanya orang-orang yang membencimu Muhammad itu adalah mereka yang terputus dari rahmatnya Allah. Jadi abtar dalam ayat itu adalah orang yang terputus dari rahmate Allah. Serantuk rahmate Gusti Allah. Seperti As bin Wa'il. Akhirnya matine dalam sejarah mencatat matine wong ngono kuwi wis rene sing genah. Matinya masih tersiksa. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ila hadza asyara wa intam sasuhasanatun rasum wa intusibaka sayiatu yafrahu biha. Ya lah awake kena niku ya padha ae. Kancane entuk api itu susah, lek kancane entuk elek melok bunga.
Wa hadzal farhu taikilah bunga iku syamatatun bunga-bunga lacut. Seneng mengejek. Wal hasadu utai hasad wasyamatatu lan samatah. Bunga-bunga lacut iku yutalazimani nguwataken karone padha ae. Wa qala dawuhna ta'ala Gusti Allah ta'ala wa dzakasirum min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusim. Ini bahasane hasadan iki. Wadalan ngarep-ngarep sapa kasirun wong akeh min ahlil kitab saking ahli kitab. Lau yaruddunakum lamun to balekaken sapa ahlul kitab kum ing sira kabeh min imanikum saking iman ira kabeh. Itu siji niki. Kufaron ing dadi kafir. Hasadan krana arep drengki min ing di angfusim saking awake mengkono ahlul kitab. Jadi ketika Islam itu sudah berkembang biak, maka mereka itu ya mengharapkan supaya kalian itu kembali lagi ke agama nenek moyangnya. Karena apa? Hasadan min indi sampai berapa tawaran-tawaran ya, ditawarkan oleh orang-orang Yahudi, orang-orang kafir di kala itu ya. Ditawar-tawarkan dengan Kanjeng Nabi Muhammad sampean gelem melu agamaku wis pokoke sampean tak dadekne pemimpinku. Tawaran pertama, tawaran kedua lek wis kowe njaluk apa wis tak wehi. Tawaran terakhirnya nopo wis ngene saiki gentenan seminggu pisan mau piye seminggu pisan aku nyembah pangeranmu wis seminggu pisan bolomu sawakmu nyembah pangeranku tawarannya ngoten sampai ngoten ditawar-tawarane di awal-awal perjuangan beliau kemudian turun ayat napa kul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma abud wala ana abidu ma abadum wala antum abiduna ma abud lakum dinukum waliyati. Itu turunnya ayat niku gara-gara ada tawaran seperti itu. La a'budu ma ta'budun, aku tidak akan pernah menyembah apa yang kamu sembah. Kowe ya ora bakal nyembah apa sing aku sembah. Lakum dinukum waliyatin, agamamu ya agamamu, agamaku ya agamaku. Di ayat lain ada ayat lana a'maluna walakum a'malukum. Amalku ya ngamalku, ngamalmu ya ngamalmu. Itu beberapa tawaran dulu yang diajukan kepada Rasul. Bismillahirrahmanirrahim. Motivasinya apa? Ya motivasinya karena dengki makanya. Karena dengki. Jadi ini urusan pengaruh, bukan urusan materi, urusan pengaruh. Hasadan min ingkang muslim fa akhbaron nuli kabar-kabar atau ngabari sapa Gusti ana hubbahum sak temene wong Yahudi iku zawalu nikmatil imani ilange nikmate iman hasadan ba'da zawal nikmatil iman hasadan krana ale drengki zawalu nikmatil imani hasadan. Wa qala azza wa jalla al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Kemudian langsung awal. La hadratil nabi Muhammad iya kata pun iya nasrani surat al-mustaqim